게으르다, 부지런하다, 기계에 관한, 통하다,หุ่นดี อ้วน เราเรียนคณิตศาสตร์ เราเข้าใจประมาณ 100 เปอร์เซ็นต์เลย เรา 200 วันจะเราก็สามารถดูแล Nawˬ teˇ moˍ ka tiˉ liꞈ chehˇ ve mehˍ. Yawˬ leh nawˬ g'a. ประธาน กรรม กริยา Awˬ liˇ hk'aw miˇ suhˍ k'oˆ ve ngaˬ hk'a suhˍ jaˇ le, Kaoˍliˇ liꞈ g'a henˇ la ve ngaˬ teˇ nyi hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh, teˇ nyi k'o Kaoˍliˇ liꞈ chehˇ te ve.